kinunam. Umay kayo an anak ko, kan dumngeg kayo kanyak. Ngarod, umaya kada kayo itatanga aldaw, dumngeg nga kadagiti pa magbagayo. Kan dawatek nga isurdak iti panagbutang ti apo, iti panagbutang ti apo kat isu ti puon dagiti kinasirib kat kayat ko ti agbalin nga nasirib nga anak. Manipod dagiti bibig dagiti ubing kit inordinaram ti pinagdaydayang. Bayam dagiti ubing nga umay kanyak, saan mo ida nga lapidan, gapoy iti pagarian iti langit ket para kadakwada. Ti World Vision jay India, dinawad da kadagiti ubing nga iladawan da ti village nga pag nanaidanda iti agdama, ken iladawan da ti lugar nga namnamain da nga masakbayan. Babaen kadagitoy nga ladawan, ket maipakita no kason ti panangpapintas dagiti komunidad da. Kadagiti kalsada ken no kasano ti panagbuteng da iti apo. Dagitoy nga aramed ket mabalin nga pangay-ayo kadagiti ubing nga isu da ti kadkadwa ti panagkarkararag ken panangidal dalan kadagiti banbanag maipanggep ti panagduras ti pagilyan. Ti konsepto dagiti ubing nga agkarkararag ket awan balbaliw na. Masansan nga makitkita tayo idamanipod kadagiti balbalay tayo ken simbaan nga agsursurod da nga agkarkararag ken dumawdawat ken ni Apo Dios. No dikit di nga iti mabalin nga bungbunga ti panakairamanan na kadakwada ket isu ti pannakabaliw ti sangalubungan. Sungsungsbata ni Apo dagiti karkararag dagiti ubing. Gaputa naturalaing kanyada iti panagkarkararag akas kinaubing nga pamati ken mangnamnama kadagiti milagro nga mapasamak. Dagiti ubing nga managkararag ket adda na idumdum nga papel da iti pagarian ti Dios. No milyones kadakwada ket maayo nga agkarkararag para iti lugar da, dakkel nga banag iti maipaay na nga panagbalbaliw. Agbalid da nga ahente wenno silaw ti panagbalbaliw. Numan pay dagitoy nga potensyal ket saan pay unay nga maikikan ti atensyon iti uneg ti World Vision ken simbaan. Dijay World Vision na adal tayo no kasano ti kapatigna ti panagkarkararag akas maigamgamer kadagiti amin nga pangpanggap tayo. Agpayso nga awan ti makunkuna nga nasantuan nga panagbalbaliw no saan nga mairaman ti nasantuan nga espiritu nga sumungbat ti pamati nga agkarkararag. Kamaudyanan na uray pay no kasano ti kinaaktibo tayo ket Dios tulatta ti mangagas ken mangbalbaliw kadagiti puspuso tayo. Isu nga rod ti punteriya tayo ket ti biag nga para napunpunuan kadagiti ubing ken ti komunidad da babaen ti panagsursurod da nga agkarkararag. Ken panangidaldalan ti panagduruas ti pagilyan. Agbalinda nga ahente iti panagbalbaliw, babaen ti kararag nga adda asina. Dagiti na arsagid nga puspuso da, ket isunto ti mangriing ti puso ti Apo. Manakabalin ken silulukat dagiti puspuso da nga agkarkararag. Imbunanag ni Jesus nga ti panakaparmak ti kinadakis babaen kadakitoy nga panakabalin ket mailimeng kadagiti babasit nga ububing. Babaen ti panangay-ayo kadagiti ububing nga agkararag ti panakabalin ni Satanas wenno kinadakas ket mapukaw. Babaen ti panagkarkararag da, ken ni Apo Dios mabendisyonan da ken agtaeng ti espiritu katagkwada. Saan ka di nga nagdakkel nga banag para kadagiti ububing kinataingan ti panangsukisyo ken Apo, babaen ti panagkarkararag, kas may nga organisasyon, mangrugrugi tay paylaing nga mga miris kadagiti oportunidad, babaen ti pannakikuykuyog kadagiti managkarkararag nga ububing iti ADPS. Iti dua nga World Vision jay kana, adda nabayagin nga pagsusungbatan dagiti dua nga mga idadaulo, ket dagiti ububing iti Bible Clubs ket nang rugidan nga agkararag. Sinungbatan ni Apo ti karkararag da ket nagkapya dagiti dua nga mga idadaulo. Kas resulta nagkikinaawatan dan ken agtitinulong dan kadagiti aktibidades para iti panagduras. Ti maysa nga lugar jay gana, naperdyan ti agmay maysa nga pagapuan, ti nadalos nga danum. Nirugyanan nga rod dagiti ububing, ti nagkarkararag tapno matulungan da ida, nga rod na ipaay ti supply ti danum kadakwada. Ket dagiti umili,
Saandan nga umadayo pa'y ti adu nga kilometro nga agsapul ti danum. Sa JUS, at grupo ti ububing nga agkarkararag, iti uneg ti dua atawan na kinararagan da iti maysa nga babae nga adda cancer na. Inikan ni Apo ti kapanunutan ti maysa nga ubing. Ket insuro nga dagiti ububing nga idepel da ti imada, iti pintura sa da imarka iti t-shirt, ken ikararag da iti parakaagas. Idi impatulod da jay t-shirt, kaday jay adda cancer na nga babae, na agasan isuna. Iti maysa pa'y nga prayer group, dagiti ububing ket inkarkararagan da jay Ebola epidemic jay Zaire, iti 1995, kaday di nga panagkarkararag da impakita ni Apo Diyos ti maysa nga ubing tinasao nga grupo no kasano ti itsura ti virus. Naikonfirma babaen ti medical book nga agpada iti virus, kalpasan ti talong aldaw na i-headline iti dyaryo iti nasao nga Ebola virus. Dagiti ububing nga managkarkararag ket nang rugi iti 2002 babaen iti World Vision Office. Babaen ti panagkonsulta kadagiti na dumaduma nga opisina na irugi ti maysa a proyekto tapno makasursuro pay dagiti ububing. Paipanggep ti panagkarkararag ken panangbalbaliw ti komunidad. Babaen ti karkararag ken no kasano ti panakaiwarnak na. Pakairamanan ti pitong nga nasyon ti ADP ti Armenia, Ghana, Guatemala, India, Kenya, Pilipinas, ken Zambia. Kalpasan ti makatawen nga panagadal, nagtitipon dagiti representative ti National Office ken ADP's J. Nairobi, Kenya. Ket pinagkumparada dagiti natakwatan da, ket naamiris da nga nakaalad da iti baro nga banbanag maipangkep iti panagkarkararag. Saan laing nga ti panagkarkararag para kadagiti ububing ditoy ket nasayaat ngem kasano dagijay ububing nga agkarkararag iti pagayatan iti amin nga puso gaputa dagitoy nga ububing mabalinan da. Isuda ket ikararagan da dagiti ububing ti sangalubongan. Daytoy aya iti may sa kinapudno, agpaiso nga tanga maaramid ka dagiti panawen, makitkitak dagiti inted ni Apo Dios kat dagiti ububing, kat isu ti ibagbagak, kararaglaing timang pagaraw iti amin. Ti panangpadas nga parang diskubre no kasano nga masuportaran dagiti ububing DJ World Vision Communities no kasano da nga dumakkel nga mga ikarkararag kadagiti pamilya da, komunidad ken nasyon da. Kasano nga masuruan dagiti masiknan tapno mapapisada dagiti ububing nga agkararag. Kasano tayo nga ipaawat ka dagiti ububing nga saan nga amin nga agkararag ket sungbata ni Apo. Anya dagiti bagnos wenno tekniko nga panangsuporta dagiti ububing nga agkararag. Anya dagiti karit nga mga lukoy kadagiti ububing iti World Vision nga agkararag. Nagadalda nga. Dagiti ubing akas na taingan ket panaswan ni Apo, akas na espirituan nga tao, ken naikan dati kabailan nga agministeryo, agraman ti kabailan da nga agkararag. Dagiti ubing kit siya ayat da nga karkararag gumsusuruan da nga ramiden. Ken nagpaiso na makapagkararag da tinabayag. No masungbatan dagiti karkarag ni Apo Dios, tagbalin nga agpaypayso kadagiti ubing, makidanggay dagiti dataw kadagiti kararag da, amang nain ti ragsak da. Iti ti kalidad nga panagsursuro ket tapno mapadakkel dagiti ububing anasayaat. Ket no asawen masapul ti espesyal nga sirib ken iti panagubra. Dagiti ubing kayat dati na dumaduma a panagkararag ket ado ti teknik nga mabalin nga isuro. Nga rod, masapul dagiti materyales kas ti dyaryo, mapa, ladladawan a pakakitaan ti kasapulan ti komunidad. Praying scriptures, prayer games, ken dramas. Kasapulan met dagiti naganak simbaan ken komunidad tapno mapaduraas dagiti ububing. No masaludsod dagiti ububing no anya ti kayat damay gapu ti kararag ti 11 tawen si mungbat. Kalkali kagumak ti makisarsarita kani Apo Diyos sa kasgayam. Anyaman dagiti daw-dawatan tayo ket ipaay na no kayat na. Ket ti agtawen ti 14 kinunana. Ti pinagkarkararag ket isu ti dalan kini Apo Dios. Kahit ko nga makita dagiti kararag nga masungbatan, kinta tao nga maagasan. No dagiti ubing ket masuruan nga agkararag, saan nga agnanayon nga kasta dagiti ububing ket ti agpaiso na mabalin dani mabaliwan ti entero alubong. Panawinan nga bigbigan ken suportaran dagiti papel dagiti ububing para ti panagduras. Palubusam dagiti babasit nga ubing ngumay kanya. Saan mo nga lapitan ida para kadakwada ti pagarian ti langit.